Hidi so Sikari Ingti pen Langbung Dingpi atovar keklem kangton asai prapjin pen selam nangji, Usuka Bokolia Regional Committee. Bokajan MCC atum pen Longni adim along Congress klembangphu amei kangni. Lapen Dillai Police Station kaparlo Hidipi ahithi along humni akar aphan dumper a-truck kapatong. Kardom, Prime Time abirta along pen neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Bokolia Road Division pen ningkan 2018 lapen 19 Annual Action Plan pen Hidi Langso Sikari Ingti arong pen Langbung Dingpi adak tovar sika kuti isi sose atangka pen tovar selam ponlo. Bonta labangso atovar sai keklem arlong thok roroi bikok ningkan isi sose lo sai keklem kangton. Lasi laso atovar prapjin pen Bokolia PWD Division pen kaselam ponji aphansi sai dengpon nangji. Kali pulote Usuka Bokolia Regional Committee atum pen chesong asai dengpon nangkokpo pusi Usuka Bokolia Regional Committee amaiphu Subhas Tisso pen kaningje pado pusi pherangke pen birta nangpale. Pini nelitum Bokolia Usuka Regional Committee pen nangkehumri Hidiso to Langbung Dingpi kachelang atovar arlong thok roroi pensi ingtonkoklo. Lasi labangso atovar Bokolia PWD Road Division prapjin pen nangcheselam nang. Jongsi nangcheselamle pulote nelitum Usuka ahin pen sodak pen kachesong pon padu thukokpo. Hidipi Club along Phaikuni niphai 7 arni adap porphai 11 apor malom pen arni tili hini porphai hini malom Dillai Community Hall along Congress Workers Meet kapadopon. Borsing Ingti pen kachepahemphu pon amei along mei kepha lamthe Karbi Anglong District Congress Committee achunbang Suren Singnar pen pachini ponlo. Laso amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong District Congress amaiphu Khorsing Ingti, manpeng aluhi aman pen Roton Ingti lapen Daniel Ingti pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Nelitum a-president dodet pen aphi, church endet aphi ke Karbi Anglong along isi amek keprang ason. Amek prang tanglo. Nahok sitame Howraghat constituency along ko-an ahajar amonit non hala Howraghat LA under join elo. Hala dak kadokave arve kethe pirthe sitame monit atum kadokave nang-arjudun bomlo. Atumi dik isi netum nilip kedo sitame 201 jon pharo hini ra inut amonit hala armisi hala dak nangkejoin lo. Aning arong ichipi. Congress komantu lo kevangpo pule. Lapen Diphu damnon, nahok damnon. আমি পাহৰিব নালাগে। ডিফু যেতিয়া যায় আমি গৈ থাকোঁ, এই ৰাস্তা কিমান বেয়া হৈ আছে, কিমান ৰাস্তা বেয়া, মানুহ কিমান কষ্ট দি আছে। Pini Longni amei kapadopon along bang 150 sose arat atum methang methang asong pen che-osi Congress along chingbedun. Dillai Police Station kaparlo Hidipi ahithi along humni akar aphan dumper a-truck kapatong abirta nonjong pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Sarihajan anat pen kevangbom ihum auto aphan dumper kapatong kai ajok dumper aphan kiplungdun ahut Hidipi ahithi along kapasang humni akar aphan kapatong. Birta keripdunlong apor ahut anke komatsi kechok kechokche ma kachingvai chingpai bomlang pusi chinidun. Non malomso apor aphan birta mungton ponsinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Shantipur Deopani MCC asai hem along nonjong Congress Workers Meet kapadopon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Surjya Rongphar pen kacharipon amei along Rohit Tanti pen aluhi kapachini apor enlo lapen Borali Gogoi pensi mei kepha alamthe jaipon pado. Laso amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong District Congress amaiphu Khorsing Ingti chetongdun. Lapen kachopha aluhi aman pen Karbi Anglong District Congress dun maiphu atum Roton Ingti, Chandan Patigar, Konchunbang Satra Teron, MMCC amaiphi Jina Lekthepi, AYC amaiphi Junmili Teronpi, MYC amaiphu Romesh Senar lapen MAC barim Borsing Rongphar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi Congress Workers Meet along ardi pidun. Lapen labangso amei along SYJ asong pen Enjoy Senar, Sumon Rongphar, Sarbinong Senar lapen BJP asong pen Binod Senar atum methang asong pen che-osi Congress along chingbedun. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dumi thakme, kurvangthu.